Nugo, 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 nugo. Phaikha, phaikha, sir. 46 Tipra Motha Block Committee ni Secretary. Chwng tini West Dolosora o joining program, o jaga o tini BJP, IPFT ba CPIM, TPF, tei TPF rok miliyakwi chwng oro tini joining makha. Joining o chwng total oro makha, aboni chwng sai thangwi chini oro 117, 117 ta family ni chwng 466, mane 466 chwng voter chwng tini oro joining khai mankha. O jaga o chwng tini teisa apni sani bwskango narwknai obo. O jaga chwng apni sani list mani bwskango khe o jaga o Don Chandra Debbarma, BJP, 46 Surma Mondol ni GS, BJP ni. Hwnkhe dui number tongo Krishna Bhakta Debbarma, BJP, 46 Surma, 10 nong Shakti Kendra Booth President. Tin number o tongo Korun Debbarma, BJP, 46 Surma, Shakti Kendra co-convener. Hwnkhe o jaga chwng char number nukjakha Usharanjan Debbarma, CPM branch secretary, Selama branch ni. Chittaranjan Debbarma, obo panch number, Chittaranjan Debbarma, CPIM, Kamalpur division member. O jaga o khorok ba ni BJP ba CPM ni miliwi, o miliwi oro chwng total makha 75 poribar borokno. Borok khorok ba o chwng 75 poribar chwng makha. Family, 75 poribar family chwng borok khorok ba ni hoite chwng BJP, CPM hoite chwng oro chini Tipra Motha o chwng joining khlai makha tini.